Sabata imodzi yangopitayo kudamveka mphekesera kunena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi ansah akuyembekezeka kukhala ndi ulendo opita mdziko lija la United Kingdom. Ndipo malingana ndi mphekesera zimene zidali kuzungulira masamba a mchezo, nkhani idali yonena kuti ulendowu ngwa private komano akhale akugwiritsa ntchito ndalama za boma. Ndipo malingana ndi zimene zidali kuzungulirazo ankaonesa kunena kuti ndalama pafupifupi 2 billion ndi zimene zachitidwa budget kuti amenewa ansah agwiritse ntchito pa ulendo wawo opita kumeneku ku United Kingdom. Ndipo malingana ndi nkhani imeneyi masamba a mchezo monausa mafunso ochuluka, ndipo anthu adali kufunsa chilungamo chokhuza nkhani kamba kunena kuti mu nthawi boma lidalinso litachita chete ngakhale nkhani imazungulira kufikira tsiku lina limene amenewa Times TV kudzera pa programu ija ya kulinji adayitana a Minister of Information amene ndi Shadrack Namalomba, amenenso padali anthu angapo amene ndi akuluakulu amabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko lino la Malawi monga Sylvester Namiwa amene ndi otsogolera bungwe lija la CDED komanso Michael Kaiyasa amene ndi otsogolera bungwe lija la HRDC. Ndipo cholinga cha programu iyi chidali chonena kuti amenewa a Minister of Information akuyeneleka apereke chindunji komanso zona zake zokhuza ulendo wa amenewa ansah. Ndipo m'malo mwake Shadrack Namalomba atafunsidwa zokhuza nkhani kunena kuti zikuyenda motani nanga chilungamo chenicheni ndi chiti. Amenewa a Minister of Information adasusa koyamba mfundo imene yakhala ikuzungulira kunena kuti boma likuyembekezeka kuchita fund amenewa ansah ndalama zokwana 2 billion kuti agwiritse ntchito pa ulendo opita ku United Kingdom. Ndipo m'malo mwake iwo adafotokoza kunena kuti ndalamazo si zochuluka motero. Komanso padalinso nkhani ina imene imamveka kunena kuti iwo akuyembekezeka kupita ndi anthu okwana 15 amenenso akhale pa bilu ya boma. Ndipo Shadrack Namalomba adasusanso za nkhani, ndipo m'malo mwake adanena kuti malingana ndi malamulo a dziko lino amamulola wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko kuchoka kupita kunja pa trip imene ndi imodzi mwa benefit position yomwe iwo ali, koma amawalola malingana ndi malamulo a dziko lino amamulola wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuchoka ndi anthu okwana 5. Ndipo atafunsidwa za ndalama yeniyeni yomwe boma ligwiritse ntchito pa ulendo amenewa malingana ndi tsiku limeneli adakanika kufotokozera mtundu wa Malawi, ndipo m'malo mwake adafotokoza kunena kuti adzanso ndi kufotokozera Malawi za kuchuluka kwa ndalama zomwe zigwira ntchito pa ulendo umenewu. Ndipo m'malo mwake zitatha zonse amenewa Shadrack Namalomba adabweranso poyera kudzera mu chikalata chimene chidalembedwa chimene adafotokozera kunena kuti ndalama zomwe zigwiritsidwe ntchito ndi ndalama zokwana 168 million yomwe igwire ntchito pa ulendo umenewu. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti ndalamazi zikuchokera ku boma monga mwa malamulo kunena kuti ndi imodzi mwa ma benefit amene position imeneyi imakhala nawo. Koma ngakhale izi zinali chonchi, amalawi ambiri adali odandaula kunena kuti ngakhale ndalama zoyamba zimaoneka zochuluka zimene zinali pafupifupi 2 billion, komanso izizi zomwe zikhala zikugwira ntchito 168 million ngakhale ndi zochepa poyerekeza ndi 2 billion, koma malingana ndi momwe chuma cha dziko lino la Malawi chikuyendera sizimayenera kuti ndalama ziwonongedwe motere. Ndipo pambali pa zonsezo maka pambali pa nkhani ya budget ya ndalama zomwe zigwiritsidwe ntchito, anthu adafunanso kudziwa cholinga cha ulendo umene ansah akupitira kumeneko ku United Kingdom. Koma zomvetsa chisoni kunena kuti ulendowu malingana ndi kulankhula kwa Minister of Information adafotokoza kunena kuti ulendowu ndi ulendo wa private, kotero cholinga chenicheni cha ulendowu sichingafotokozedwe. So anthu adali kuzifunsa kunena kuti ulendo wa private umene mwina akukapindula yekha ziloledwanji kuti agwiritse ntchito ndalama za boma zimene ndi ndalama za anthu zimene anthu akuyenera kudziwa momwe ndalama zawo zagwirira ntchito. Malingana pa ntchito zimenezi
zaboma. So kufikira lero mafunso ngochuluka pa nkhani imeneyi. So nkhani yayikulu imene yasisadzayi kuti njovu ichoke nyanga ndiyonera kuti dzuloli mtsogoleri wa dziko lino amene ni Profesa Arthur Peter Mutharika adabweranso poyera ndikunena kuti ndalama zimene zagwiritsidwa ntchito pa ulendo opita kumeneku ku United Kingdom sizinachokere ku boma, kuti ndi ndalama za mthumba mwawo mmenewu Jeni Ansah agwiritsa ntchito ndalama zawo. Ngakhale amene wa Profesa Arthur Peter Mutharika adafotokoza izi, komanso zabweretsanso contradiction kapena kuti chimpungwepungwe kamene kupolokozana kwa nkhani, kulowana kwa nkhani kumene anthu tsopano amangidwa m'masamba ndipo chenicheni sakuchiziwa. Kamba kunena kuti ulendo usadachitike limene ndi lachisanu lapa 26 December kudatuluka kalata imene idasayinidwa ku ofesi ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko kunena kuti boma lavomereza kuti ndalama zokwana 168 miliyoni zikuyenera zigwiritsidwe ntchito pa ulendowo, zimene zidasimikizira kuti ndalamazi zikuchokera ku boma. Komano mosiyana napo ndi kulankhula kwa Profesa Arthur Peter Mutharika, iwo adafotokozanso kunena kuti ndalamazi sizidachokera ku boma, ndi ndalama za mthumba mwawo. So pamenepa chimene Amalawi akufunsa ndichona kuti kodi Amalawi agwire chiti, kapena kodi nkhani akufuna awachite anthu chikoni chili ndi usi, kapena kuti awafuna awapake phula kuti anthu awabisire choonadi, ndi kuti mwina mkatikati mwa nkhani pali chomwe chikuchitika chimene sichikufuna kuti chionekere pa mtunda. Mafunso ngochuluka pa nkhani imeneyi, ndipo maka nkhani yokhuza ulendowu cholinga chake chenicheni sichikudziwika kuti iwowa akukatani. Malingana ndi mphekesera zimene zakhala zikumveka kunena kuti Jeni Ansah kupita ku United Kingdom ku birthday party kumene akukangokondwerera tsiku lakubadwa, zimene anthu akhala akufunsana kunena kuti anthu akumudzi zimene akuvutikiriramo ndalama za boma zimayenera zigwiritsidwe ntchito pa njira ngati zimenezi, njira zimene nzosapindulira nkomwe Amalawi. Pambali pa nkhani imeneyi, Amalawinso akufuna atadziwa chenicheni komanso chilungamo chokhuza ulendo wa Profesa Arthur Peter Mutharika omwe udachitika masabata angapo apitawa, amene iwonso adapita ku South Africa kumene dziko lidawuzidwanso kuti ndi ulendo wa private kumene cholinga chake Amalawinso sadawuzidwe. Ulendo umenewu udachitika pa 1 December mchaka chija cha 2025, remember kuti pano pati mchaka cha 2026. Iwo adapita kumeneko ku South Africa ndipo amabwerera mdziko lino la Malawi pa 15 December mchaka chomwechi changopitachi chimene ndi cha 2025. Pamene awa Jeni Ansah adachoka pa 26 December, ndipo iwawa padakali pano sadabwerebe mdziko lino la Malawi, ndipo akuyembekezeka kufika mdziko lino la Malawi pa 10 January 2026. Koma nkhani yayikulu ndi mafunso omwe Amalawi ali nawo okhuza maulendo awiri amene wangakhale Profesa Arthur Peter Mutharika adadzako kumeneko ku South Africa, koma anthu akhala akufunabe atadziwa chenicheni cholinga cha ulendo umenewu, popeza kunena kuti iwowa amapita kumeneko monga mtsogoleri wa dziko lino, omwe anthu akufuna atadziwa kuti kodi cholinga chawo chidali chani ku ulendo umenewu. Komanso Jeni Ansah ngakhale sadafotokozere kunena kuti iwo akukatani kumeneko, koma anthu akufuna atadziwa, ndipo malingana ndi olankhulirapo mabungwe osiyanasiyana monga bungwe la Human Rights Defenders Coalition amene ndi IHRDC, mtsogoleri wake chairperson kumeneko Amaiko Kaiyasa afotokoza kunena kuti zomwe zikuchitika padakali pano ndikuoneseratu kusowa kwa usogoleri komanso chipongwe malingana pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma. Iwo afotokoza kunena kuti pali kutayirira kumene anthu ogwira ntchito mboma ali nako posasamala chuma cha boma, kamba kunena kuti Amalawi ndalama zawo sakudziwanso momwe zikugwirira ntchito, kamba kunena kuti ngakhale maulendo omwe akuchitika akumabisiridwa, chilungamo chenicheni chokhuza maulendo a anthuwa sakumauzidwa. So nkhani ndi imeneyo imene tikufotokoza kunena kuti amenewa Jeni Ansah padakali pano sitili nawo mdziko lino, ali kunja kwa dziko lino kumenewo akuti akukachita zinthu zina zimene ndi za private, koma malingana ndi mphekesera anthu akufotokoza kunena kuti kumeneku apita ku birthday party kumene akukachita zinthu zimene anthu ku birthday party kumene
anthu akungofotokoza kama ngakhale iwo inu wake sadauze mtundu wa Malawi chomwe akukachita. Ndipo malingana ndi malipoti amene tapeza atolankhani atafuna kuti amve kuchokera kwa yemwe ali secretary ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, adakana kuthirirapo ndemanga pa nkhani. Komanso amene ndi a Minister of Information atafuna kufunsidwa zokhuza speech imene Professor Arthur Peter Mutharika adafotokoza yonena kuti ndalama zimene agwiritsa ntchito achene ansah ndi za mthumba mwawo mosiyananapo, ndipo momwe iwo adavomerera amenewa a minister kunena kuti ndalamazi ndi ndalama zoti zavomeredwadi ndi bilu ya boma. Komano malinga ndi kuyankhula kwa Peter Mutharika zikuoneka zosiyana. So atolankhani atafuna kumvesesa chenicheni cha nkhani kuti kodi chenicheni ndi chiti, popeza inu a minister mudanena izi koma professor akunena izi. Iwowa a Shadrack na Malomba sadapezeke pofuwa nkhani kuti alankhulirepo. Ndipo mmozinso mwa a OPC amene ndi Justin Saidi atafunsidwa za nkhani iwonso adafotokoza kutena kuti nkhani sangalankhulepo kalikonse. Komanso yemwe ndi nduna ya zachuma amene ndi Joseph Mwanamveka adakana kulankhulapo, ndipo malo make iwo sadapezeke atayesa kutchayiridwa lamya kuti alankhulepo pa nkhani zimene izi zabweretsa mafunso ochuluka kunena kuti kodi chenicheni chimene chikuchitika ndi chiyani, kodi ndi drama yanji imene ikufuna ichitike, kamba kunena kuti amalawi ali mu suspense kapena kuti asiyidwa mmalere pa nkhani, kamba kunena kuti chenicheni chokhuza nkhani sakupasidwa, sakuuzidwa chindunji chenicheni chokhuza nkhani. So zoganizira ndi zochuluka kuti kodi mwina boma likufuna libere anthu kapena kodi chenicheni ndi chiti. So through comment section timveni maganizo anu kuti mukuona bwanji pa nkhani imeneyi. Ndipo nkhani yake ikulu ndi monga takamba kale kunena kuti a Minister Information amene ndi Shadrack na Malomba posachedwapa adasimikiza kuti achene ansah kutulukadi mdziko lino, koma adasusa kunena kuti ndalama zimene zikugwiritsidwa ntchito si ndalama zimene anthu amafotokoza kuti ndi pafupifupi 2 billion koma ndi 168 million imene iwo adafotokoza kuti ndalama idi ndiyochokera kuboma. Komano Professor Arthur Peter Mutharika mu chaka ichi cha 2026 dzulo pa 2nd January pa 1st January iwo anena kuti ndalama zimene agwiritse ntchito amene achene ansah si ndalama ya boma koma ndi ndalama ya mthumba mwawo, pamene izi zikuonesa zosusana zomwe zikuchokera ku administration imodzi. Kodi pamene patirere kuti kumene kuli misinformation kapena kuli poor communication, kunena kuti kulumikizana kwa pakati pa anthu amenewa sikuli bwino, nanga ndi chani kuti wina abwerese statement yosiyananso ndi ina zimene ndizopasa mafunso ochuluka. So through comment section timve maganizo anu monga takamba kale ndi mu video ya mtsiku lero mudali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda osewala kuchita like komanso subscribe kuti nthenso kupatsirani ena mwa videos amene tikhala kukonzerani pano pa Ansah YouTube channel. Bye.